Es que fui hace unos meses, bueno, desde ayer fui a una playa. Entonces es que tengo hipo, chicos. Bueno, para informarles acá, tengo slimes. A los que les encantan los slimes, ese video es para para ustedes. Porque allá en esa playa, pues el amigo y el amigo, bueno, el amigo de mi papá y el amigo del amigo de mi papá rentó una casa. Entonces tuve que viajar en avión. Así que después de eso me puse traje de baño, porque en esa casa hay una piscina. Así que bueno, no importa. Empezaré con mis slimes antiguos. Bueno, y son nuevos. En esta caja un poco me lastimé, pero no importa. Como comiendo popcorn. Es huevo. Solo es huevo. Bueno, el primer slime que les voy a mostrar. Bueno, también tengo foamy moldeable, que es este. A ver si no está tan pegajoso. Entonces, háganlo con sugerencia de un adulto. Yo ahora quiero poner una sugerencia de... Espérame, chicos. Espérame, es que mis manos se quedaron chiclosas. Vean. Esto es ahí chiclosísimo. Vean. Y está hecho de borax, así. Ya vine, amiguitos. Espérenme. Espera, mamá, espera. Así que ese slime la voy a botar desde hoy. Adiós, slimes. Adiós, chicos, miren la basura. Y ya no tengo ese slime tan precioso de color, pero era muy chicloso, así que era su esperanza. Voy a poner primero el foamy moldeable. Espérenme. Bueno, miren. Esto es foamy moldeable. Está pegajosito porque no siento que tienen agua. Hace pegajosa. Este es mi foamy moldeable. Y no se puede comer el foamy moldeable, es tóxico. Este slime no me lo compraron, yo lo hice. Digan que no es slime, porque este es slime durito. Es que esta cosita, en este bote, acá habían chiles.
Vienen unos chilitos. A mi mamá me dijo, ahorita me los gato y te lo doy, ¿ok? Me dijo, ok. Le dije, ok. Ahorita. Y tengo un montón de cosas. Tengo slime. Cosas. Así que ahora vamos a comenzar con mi slime que yo lo hice no sé si, bueno, no se acuerdan, pero yo lo hice y me acuerdo, pero no se los grabé sin querer. Eso lo hice en una montaña. Y ahí no saben qué pasó en esa playa. Sabía unas tortugas bebés. Eran como 1000. Miren, esto es mi slime que hice. Y este slime es uno que me gusta. Está durito. Este lo hice en el mar. Y sin querer tampoco se los grabé. Aunque tengo pico, pues. Voy a tomar agua. Es agua, no refresco. Y aquí está mi slime que hice en un helicóptero. Miren este slime. ¡Qué bonito! Y el segundo, me lo hice en un acantilado. En Canadá, me lo hice. En Canadá. Y no se los grabé porque había mucho viento. De verdad, había un montón de viento. Y cuando tenía a mí el guía me dijo que no se podía hacer slime, pero me escondí y había un mono gigante y me asusté mucho. Y me quedé allá, me fui. Y saben a que atrapó el mono. A una abuelita. Descansa en paz. Lo bueno es que esa abuelita se salvó. Ahí están los que ven allá. Allá. Es que tengo una lamparita. Este slime es más pegajoso. Es el slime transparente. Este es el slime más pegajoso. Sí, yo tengo. Después de esto, de este slime ya me voy a despedir. Es que de verdad me encanta jugar mis slimes. Y no me las pude llevar. Ay, ya es el lugar porque no me dejaban encontrar esas cosas. Y no es cierto, acá hay uno que me lo compré allá, miren. Es nuevecito. Es morado con brillo.
Y nos vamos a meter a su caja. Entonces no se me va a echar. Porque me dijo la señora que si lo juego mucho tiempo se me van a endurecer mis dedos. Y después de eso no voy a vivir. ¿Cuál fue su slime favorito? Dígame en los comentarios, por favor. Adiós. Mua.